The BJP further solidified its organizational strength in the Damchara Kachuchara constituency on Friday with a major joining ceremony at booth number 18 in Purba Krishna Para. So a total of 66 voters of 21 families left Tipra Motha to join the saffron fold and an organizational meeting held at Wakhirai Para. The induction ceremony was led by Bipin Debbarma, BJP State General Secretary and the party's candidate for the Damchara Kachuchara seat. Bharat Mata ki jai. Kintu mankha sabo, o Tipra Mothani neta, MLA, MDC je wngwi thangnai, oroni Dhiren Babu mankha. Onnanno dol yakarwi BJP o join khainairokno lamsogo. Tini kwtal yapri sanairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Kwtal yapri BJP sanairokno khabai khukbai lamsogo. The new members were formally welcomed with party mufflers as the leadership emphasized the growing trust of the tribal population. Bipin Debbarma was accompanied by key organizational leaders, including Sanjit Debbarma, BJP Mandal President, and Paritosh Debbarma. Addressing the gathering, Bipin Debbarma launched a spirited appeal to the residents. He urged the electorate to consolidate their support for the BJP in the upcoming April 12 elections. Nong Damchara Kachuchara ni bisingo je 18 number booth, Purbo Krishna Para, ADC village, o jaga o prai 21 poribar ni 66 voter tini Tipra Motha yakarwi BJP o jogdan khaikha, ebong ang as a prarthi hisabe borokno ang o elaka o ang lamsogwi naharkha. Chwng jotono kha bai kha thansa khai, kha baksa khai, chwng yagromwi pal khai chini o ADC o phainai 12 tarikh o BJP no vote rwi kwplai khainai, chwng BJP sorkar tubunai, ebong chini Tiprasani je bobiswt no chwng kaham khai save khaijaknai. Aboni bagwi tini Tipra Motha simiya, CPM tei kwrwngwi kwbangma dal bidal party jagai jagai chini je candidate rok yagromwi, bishes khai chini mukhyamantri ebong chini rajya sabhapati rok yagromwi kwbangma jagao dal bidalni borok tini BJP o phai tongo. To abai kainai chini naharmung ba chini lokho kaisano je ADC no bahai khai chwng o corruption haiya kono durniti no hoite mukto khai rinai ebong chini Tiprasarokni thinango bahai khai chwng Modi ji ni netritwe, Manik Saha ji ni netritwe o chwng bahai khainai ADC no kwrak khai manai ebong ADC no triple engine ni madhyome bahai khai chwng development khai manai, abono chini naharmung. The party leadership spent the afternoon interacting with local families, discussing booth level strategies to ensure a record turnout on polling day in Wakhirai Para. Fully kwrwi norok je ano no vote marinai, masi marinai hinwi ang kunu din norok thani abdar khai glak. Norok ano hamjakha khai, norokni bwsa hinwi uansukha khai, norokno ekbar sujug ridi. Judi norokni bwsa wngwi ang samung tang maliya, mane ani kopalni durbhagyo wngano, ani guardian ni kokno ang judi narwgwi maya hwnkha khai. Karon ani boyos oswk komo, kwbangma kolokma jibon thanani tongkho ani. Ang o boyoso norokno ang tatal batpar sawi ang kunu dino besi din tigi glak. Norok oro maximum guardian tongo, norokno uansugwi naidi. Norokno bichar khaidi. O boyoso jodi ang norokno kok tatal sai sakha hwnkhe, agami 50 bosor jora ang kunu dino kaham khai thangwi de mano. Norokno sanai bile o cherai hai batpar, parao phai kok rikha, vote nakha, kunu kam khaile hinwi norokno alochona khainai bile hai de na. Ani to teibo 50-60 bosor ang rajniti khai thangna nangnai bile. Nanglak de, ang tabuk norok bagwi kam khlai kaisa norok agami dino ani bagwi teibo kaham kok sanani. Bo jemon kok ri kwlango, temon no kok narago hwnwi nai. Hai de ba, ai aboni bagwi protekta jinis ni uansugwi chwng siddhanto manao, bichar bibechona ma khlaio. Karon chini duita option tongo. Kaisa lama poriskar kaham nugo, tei kaisa kai lama onekta kothin lama nugo. Kintu o kothin lama hwnkhe kisa kothin wngo, kintu nwng kaham jaga sogwi nai. Je puila lama poriskar nugo kwtal hai khe, o lama khe thangmang thangmang emon bipodo thangwi kwlaio, last e kuno kisu kwrwi. Aboni bagwi norok o jinis rokno uansugwi naidi. Tangwi himba, mane chwng jibon jokhon siddhanto 2021 o norok je siddhanto namani, o je bhul khaimani, bhul ni phole norokni elaka o kintu MDC 5 bosor, 5 din bagwi phailiya, 5 bar ni bagwi phailiya, 5 second ni bagwi phailiya, 5 minute ni bagwi phailiya bo. O 5 bosoro. Ar 5 bosoro norok bono phone romwi swngwi mano, nwng tamo kam khlaikha o elaka o, bo jaga nwng twi nwngna bagwi 5 bosor bad didi, nwng 5 bosorni ekta samung khlai de mankha hinwi abo simi swngdi, abono simi norok swngdi. O 5 bosoro kuno twi nwngnani point norok khlai de mankha, norok abono simi swngdi. Nwng elaka o to twini somosya tong bwle na? O twini somosani bagwi kebo bobo na nakha, bibechona nakha norokni bagwi. Kebo nanai kwrwi, norokni elaka o jodi lama rok je khlaijak, ang kwbangma elaka tini guri kha phungni simi. Maximum jaga lama swnamjakya, jeta lama wngmani omoro o lama kintu omo state highway, state ni lama ta omoro. Joto state ni PWD ni lama, ADC ni lama rok to oro rima khamo. O elaka o English medium school to tong. Tor tong. Saboni school abo sorkari school. State government ni na ADC ni. Kaham so choli. Kaham kaisa choli. Master kwrwi. Hingkhe English medium school khai rikha. Kintu o jaga phwrwngnai se kwrwi hingkhe. Tabuk no mane udahoron ta. Nono ang bazar khai khai ri phaikha, bazar khai chadi hinwi. Nwng songnai gas bo kwrwi, bol bo kwrwi khe o mwkhwtwng no kwthwng de chanai. Norok sale. Hingkhe o jaga o student khai tongo, phwrwngnai se kwrwi hingkhe o cherai tamo khe manus wngnai. Hai riba na? To aboni bagwi norok uansukdi ani khajang takhuk tei bukhuk song, oro maximum okra borok rok tongo. Norok ei jinis no uansukdi bastob bai. Ang hoito boyos norokni bwsani soman wngwi mano. Kintu mo reality bastob bai norok bono kok mili ridi. Norok bai tak phaibo ano, vote san phaibo ano, ang 5 bosoro kuno khai manliya, o tei waisa 5 bar sujog ridi hini, o 5 bar, o ekbar sujog ridi hini, phaibo nai bo, phaiya wng glak. Kintu norok se abo bichar khlainai abo. Je borokno 5ta bosor sujog rinai bo kuno khai manliya, ang nong thani 5 bosor sanya, nong thani ang just bujok sankha, 2 bosor se sano nong thani ang. Agami 2028 obdi se sano. Mane 2028 obdi se norok ano sujog ridi. 2 bosoro jodi ang nokni elakani somosani somadhan khaimaya hwnkhe to norok obosoi 28 o aboni jobab rinai bile na. Ang chesta khlainai jate 2 bosorono prai norokni elakani somosano bahai khe somadhan khai mane ang chesta khlainai. Ang chesta khlainai. Karon norok ani nokni guardian, ani ma babu jemon kosto feel khai khe hwnkhe ang uansuknai norok bo serokom bhabe norok kosto feel wngo. Karon lama kwrwini o durdosa ang bo nugwi phaijak. Ang to tei Agartala ni cherai ya bwla, ani bo gram ni bwla ang bo. Lama kwrwi hwnkhe je watwi rikha khe watwi pamtwi o je lama ni obostha tamo wng, abo o jinis ta ang bo sai mano. Hoito porasona rok Agartala khlai kha aswk se. To aboni bagwi norok uansuk di ekbar, oro jara jubok tongnai, norok norokni bobiswt ni bagwi uansuk di. Buini loge loge norok khai jati dophani bagwi soi soi hamjagwi jan pran rio, bui khe neta montri chainai, yang ho duniya koti poti malik wngo. Tam lab ba? Ha? Tam lab? To abono juari neta norok ta kunu dino choice ta khlai di. Juari neta na norokni bagwi kaham wngnai, na somajni bagwi kaham wngnai, na chini bagwi kaham wngo. Keboni bagwi kaham ya. With the countdown to the ADC polls entering its final weeks, the BJP has intensified its activities across the constituency, focusing on small group meetings and direct induction programs to weaken the opposition's traditional strongholds. Onnanno dol yakarwi BJP o join khainairokno lamsogo. Tini kwtal yapri sanairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Kwtal yapri BJP sanairokno khabai khukbai lamsogo. Reported by Amit from Damchara, Chini Khorang.